Ukioq manna 2026-mi Maniitsumi efterskoli aallartinneqarnerminit ukiut 15-it angusussaavaat. Ukiullu taakkua ingerlaneranni inuusuttut 16, 17, 18 ukiullit nunatsinni inoqarfiit tamapajaavinit aggersuusut atuartorineqartarput. Inuusuttorpassuit maannamut 600 sinnerlugit amerlassusillit efterskolip naleqartittagaanik malinnittarsimasut naammassisimalereernikuupput. Efterskolimi pingaartinneqartut ilagaat ullaakkut makissinnaaneq, piffissaq eqqorlugu takkussinnaaneq, ataatsimoorneq, eqqiluisaarneq, kulturitsinnik pingaartitsineq, ingerlariaqqinnissamullu piareersarneq. Marsip qaammatigaa ukiut marluk sinnilaarlugit matuma siorna efterskolip kollegiartaa inuusuttunut 70-inut inissaateqartoq oqummik eqqugaasimallugu matuneqarpoq. Taamaalilluni kommuni kollegiataa attartorneqalerluni. Tamanna efterskolersinnaasut amerlassusaasa affaannanngortinneqarallarneranik kinguneqarpoq. 70-inut inissaateqartarsimaneq pisinnaajunnaarluni 36-nut taamaallaat inissaateqalertoqarpoq. Tunuatungaani soorlu kalaallisut taamatut naaneqaruni taava tuluttut slowly oqaluarnertarpoq taama. Atuartitsinermi fagit tunngaviusut aamma atuartitsissutigineqartarput, kalaallisut, qallunaatut, tuluttut kiisalu matematikki. Taakkua saniatigut nammineq atuartut toqqagassinneqartarput inuunerminni iluaqutigisinnaasaminnik ilaatigut imalinnik, soorlu piniarneq, aalisarneq, taakkununngalu atortunik aamma suliaqartarneq, timersorneq, nipilersorneq tusagassiuutilerinerluunniit. Maniitsumi Efterskole imminut pigisutut Namminersorlutik Oqartussat ataani inissisimavoq. Ulluinnarni siulersuisoqarluni ingerlasoq. Efterskole 2010-mi Maniitsumi pilersinneqassalluni aalajangiunneqarpoq. 2011-milu tassa atulersinneqarluni. Efterskolemi atuartut nammineq toqqagassat iluanni toqqagassinneqartarput immikkut sammerusussinnaasaminnik. Efterskolemilu pingaartinneqarluartut ilagaat ataatsimuussuseq akisussaaqatigiinnerlu. Efterskolertut nunatsinni innuttaaqataalluartuunissaanik aamma ilinniartinneqartarput. Taamatut oqartussaaqataaneranik demokratiimik nunarsuarmioqataanermillu paasinnilluarsimanissaat ingerlanneqartarluni inuunerminni ingerlariaqqinnerminni atorluarsinnaasaannik sammineqartarlutik. Maniitsumi Efterskolemi atuartut ullup ilarujussuaq ullaakkumiit uani ilanngullugu atuartussaatilaasarput. Unnukkulli weekendinilu nammineq suniarnerlutik aamma aalajangersinnaasarpaat, ilaat timersoqatigiiffinnut ilaasortanngortarput, soorlu håndboldertartuullutik imaluunniit volleybaldertartuullutik, allat timigissartarfinnukartarput nipilersoriarlutilluunniit. Aamma atuartut ilaasa ilaqutarsiatik pulaartarpaat imaluunniit iniminneerujoorsinnaasarput arlaannik sammisaqarlutik. Paul Weber. Ila. Sunaana sammissimassakkut? Adverbs aammalu adjectives. Tassa tuluttoornermi? Suu. Qanoq akulikitsigisumik tuluttoortittarpisigit efterskolemi? Sapaatip akunneranut lektionit pingasut. Ullumikkut lektionit marluk ingerlassapput. Joo. Taava tassa assigiinngitsunik sammisaqartittarpasi. Suu. Tuluttut. Imaattoq, grammatikkilerinerussuusarpugut, imaattunik oqaluttuariarsornermik misilitsittussaaginnamik. Taava allattariarsorlutik misilitsittussaagamik. Taakkua samingaatsiarput. Tassa efterskolernertik naammassilerpassuit misilitsissapput. Suu, aprili naalernerani misilitsikkajupput. Tuluttut, qallunaatut, taavalu kalaallisut, matematikkilu. Periarfissaavartaaq nammineerlutik atuartut sammisaqartitserusukkunik sammisaqartitsisarnissaat, tassa nammineq piumassuseqarneq periarfissanik amerlisaataasinnaasarpoq. Nipilersortartunut uteqqilaariarta. Efterskolemi sammineqartartut ilagaat timersorneq Maniitsullu timersortarfiani sammisaqartut alakkalaartigit. Nuka, massakkut sulersusi? Sammisaqalersugut, timersulersugut. Unammiuaalerpisi? Sumik? Naligallarpara suli. Joo. Ulluni kingullerni sulerivisi, Nuka? Projekt uge. Sapaatip akunnerani. Joo. Suna taava sammivisiuk? Suliffeqarfiit aalajangersimasut efterskoliallattaapput saqqummiartillutik. Taava uagut apeqqutiliillattaarpugut. Joo. Suminngaanneerpit, Nuka? Nanortalik. Joo. Tassa ungasinnguatsiarpoq ingerlarsimaffiit. Qanoq ippa efterskolerluni? Ajorpallaanngilaq, ittukkut tamaaniikkama angerlarserniannginnerat. Qanormaa ateqarpit? Natalia. Natalia. Volleyballteqataassanngimmat? Ilaassooq. Joo. Militæreqqaalaarputit. Una sapaatip akunnera immikkut sammisaqarpusi. Suna oqaluttuarisinnaavigit illit soqutiginarpoq? Qanormaa. Sapaatip akunnera suliffeqarfinnut pulaartoqaqattaarpugut taavalu pulaartarluta. Pissutaanerulluni qanormaa. Qinnuteqarfissanngorami taavalu unilivilluni. Nammineq soqutigisat paasinissaat. Qanormi illit suna arlaat soqutiginartumik nassaarpit? Mittarfik soqutigivoq. Aa. Terminal arbejderingorniarnissaanni. Maanngaanniimmi efterskoleminngaanniit naammassiguit Tassa junimi naammassiussaagunarpusi ila. Sumut ingerlaqqinnissaa eqqarsaatigaajuk? GU-rnianngikkuma SPS-eriassuugut. Efterskolemi siunissap qanoq ingerlasinnaanissaa aamma eqqartorneqartarpoq suliffeqarfiit ilaanni pulaarneqartarlutik. Uanilu alakkalaariartigit suliffeqarfimmut Maniitsup mittarfianut alakkaasut. Paasisassarsiulersut efterskolertut. Joo. Tassa sapaatip akunnera una taama atorunarparsi. Aap. Ataasinngormat aallartippugut. Joo. Suu. Manna taasarparput garaasia, tassa imaappoq biilinik eqqussisimaffigisartagarput, værkstederivarput, assigiinngitsunut ajortoorsimatilluta tassa tamaani suliaqartarpugut. Takusinnaasatullu biilit assigiinngitsut tamaani massakkut eqqusimapput. Aakkua D-Ice-it. D-Ice isumaqarpoq timmiartup suluanut sermernaveersaamik imaqarpoq. Iluani væskeqarpoq, kemikaaliartaqanngilaq, taamaallaat sukkuunnangajaavoq, uloriananngilaq. 65 graadinik kissassuseqarpoq. Suminngaanneerpoq? Maniitsoq. Aa. Efterskolerputit, qanoq ippa efterskolerluni? Aju. Sunertaa? Atorneq. Aa. Maniitsumiikkaluarlutit taama kollegiarpit? Aa, kollegianut Ataqqisuni. Ataqqisuniipputit. Aa. Kammalaatilaartarpimmi efterskolemi? Aa. Sulerisarpisi efterskolerpit? Matematik, kalaallisut, aa. Tjensiusarpugut aamma. Sunarami tjens? Igaffimmi ikiulluni. Aa. Unnukkut tassa aamma suliartarpusi. Suu. Aa. Nipilersortartut alakkaqqilaartigit. Qanoq nipilersorneq, soormi taava nipilersorneq toqqarsinnaaviuk? Soqutigisarinnerugakku. Aa. Tassa maannakkut qaammatit arfineq-pingasut tungaanut ingerlagunarpusi efterskolerlusi. Aa. Junimi naammassissaasi ila. Aa. Qanoq ippa efterskolerluni? Suliassaaleqinarluni nuannerpoq. Aa. Kammalaatitaartorpit? Suu. Aa. Qassiuisi efterskolertut massakkut? 21-unnguatsiarpoq. Aa. Tassa ikilingaatsiartornikuuvusi aamma angerlartitaasoqarluni. Suu. Aa. Qassiullusi aallartikkaluarassi? Qassit 30, 36 missaaniugunarpoq. Eqqaamanngilara. Aa. Aallartikkassimi tassa asimiittarunarpoq ilarsui. Misilippiuk illit? Naa, naa, aa, naa. Taava tassa nipilersornerusarputit linje fagini immaqa. Suu. Aa. Allanimmi sulerisarpisi atuaraangassi? Linje fagi allat imaattoq atuaraangatta draamartarpugut. Nerisassat peqqinnerlu. Nunarsuarmioqatigiileriniissuaq. Aa, suu. Taakkuugunarput. Aa. Ukiuni kingullerni soorlu piffissami kingullerni piisartut soorlu Trumpikkut allallu nunarsuarmiuleriaangassi sammisarpisigit? Suu, taakku samminerusaarunarpagut. Aa. Maannakkut tassa marsip qaammat qanoq ippa naammassiartulerluni? Qilanaarnarpoq. Aa. Naammassiguimmi sumut ingerlaqqissamaarpit? Sisimiut GUX. Sunngorniassamaarlutit? Oos, suli eqqarsaatiga kisianni pilerisakka aamma qanormi. Aa. Tassa ingerlariaqqissamaarputit GU-mut. Suu. Maani efterskolerneq iluaqutigilluarpa immaqa? Suu. Sumut soorlu iluaqutigai? Iluamik nipilersornermut ilikkagaqarneq aamma allamik, taavalu eqqiaaneq tamakku. Efterskolemi nipilersortartut alakkalaartigit. Ajunngilaq kisianni ilaanneqartarpoq angerlarserfiulluni taavalu soorlu susaqanngippallaaleраanni taamani misinnartarpoq. Soorlu angerlarsikulalerluni. Assigiinngitsorpassuarnik suliaqartarpoq soorlu. Fagit assigiinngitsut qassit pinerput toqqagassaasarput. Soorlu nipilersorneq toqqarsimagit tassa malunniarpara trommi sungiusimalaaritit. Qangali trommertarsimavutit immaqa? Mikigallaramaannerusoq taava maani tikeqqikkama aatsaat aallutileqqippara. Aasianni ingerlattaraluarpat. Qasigiannguani. Qasigiannguani. Qangali mikillunga kisianni unitsinnik imannak trommeruittuinnarnikuugaluarama. Taava takiilagalugu nipilersortarfimmeerujoortarnikuugatta. Taava allamut sulilernera pissutaalluni unitsivinnikuugakkit. Ataatama nipilersortartoq. Guitarertarpoq. Assigiinngitsunik nipilersutisaq atuisarpoq. Motor, snescooterinik aquuterinerlu motorilerisut ingerlaqqittussaavunga. Mekanikerinngorniassaatit. Sumi? Nuummi ingerlasarpoq taanna. Soormitaava taakku nuannaarnertissimavutit? Ullumikkut inuuissiortoq ilaa? Ja. 18-iliisoq. Ja. Qanoq ippa maani inuuissiorluni? Ajunngilaq, nuanneq. Tassa efterskolerputit maani Maniitsoq Efterskoliani, qanoq ippa? Aappassaarlugu ajunngilaq. Aappassaarput? Aap. Naammassilerlugulu? Ja. Qanormi ingerlariaqqissamaarpit? Imarsiornermi ilinniarfimmi qinnuteqaqqammerpoq. Avataasiortunngorusulatit? Ja. Ajorniartoq. Kilisaatersortoq. Taamatut. Inuup maannakkut sulerisusi? Qassutit. Suut qassutai? Maanimitut taasara arnarniutat. Arnarniutit aat. Suu. Arnarlunniutit. Aatsaat taamatut qimersorsuit misilittarpiuk? Suu. Qanoq ippa? Nuanneq nalunarlunilu. Joo. Immaqa aalisartuuvutit aat? Naa. Aalisartukkormiuuit? Naa, immaqa. Naa. Soorlumi. Ilaquttannimi immaqa aalisartoqarpoq aat? Aataga. Joo. Qanoq taqqitiisuliorassi? Naluara una piareereqasoq. Putuinuku aaqqinniaalukkigu. Utorpaaluuka. Ilaartorpasi, taama taasarpaamma. Suu, ilaartorigut. Ja. Qangali suliarilaarsigit? Qangali ukiut kingullerlu aallartipparput. Aa, ernerlunniassamarpisimi? Suu, ilimanassaaq aprilimi una piareerutsigu ingissagippugut imarmut. Umiatsiaq. Massakkut qaqeqqarukaat. Umiatsiarsi. Suu, qaqeqqapput tavarmi. Aa. Upernaliippormi. Suu, taannaqaq. Inutsiaq taamatut qimissorsuineq aatsaat misilippiulliit? Naa, eqqaamanngilara qanga misileqqikkiga. Aa. Puigortoorsimagigaana. Aamma ilikkarluannginnakkuuna suli. Aa. Ernerlunniassamarpisi taava? Suu. Aa. Suai katersorlugit taava? Maani naluara. Tassa efterskolerputit, qanoq ippa? Nuanneq. Sunortaa? Asik, linjefagitaq aamma nuanneq. Aa. Naammassiartuliippusi? Ja. Tassa qaammatit arfineq-pingasut missaanni ingerlareerunarpusi? Aa, nuannerpoq. Aa. Kammalaatilaartarpimmi? Ja, assut. Taava tassa ulluinnarni qanoq ingerlasarpigulli? Asik ilaanni spilliineq. Ilaanni ja, aamma atuartarpugut. Aa, atuarfimmimi iluaqutigaavit? Ja. Suut qanoq iluaqutigaavit efterskolernerani? Ataatsimoorsinnaalluarpoq. Aa. Ataatsimoorneq oqimaakujuttarnikuugaluarami? Siakka, taamatungai. Aa, massakkut ilikkariartorpat taanna. Atuarsornikkummi? Aamma taamatut. Iluaqutigaavit? Ja. Aa. Ja, ja. Inutsiaq illimmi efterskolerluni qanoq ippa? Ajunngilaq. Nuanneq. Sunortaa? E-sportertaratta, naluara. E-sporti? Suu. Sunaavama taanna? Computerikkut spillerluni. Imminnut unammeriarlusi? Suu. Sorsuuttuusaarlusi, aa? Aa, sorsuuriarluta. Aa.